We want to thank the freedom fighters of Ambazonia for releasing us without any ransom paid and for their hospitality. Thank you very much. My country people dem, na the Reverend Fathers dem that and the people dem that wey the Ambazonia terrorists dem be kidnap dem on the 16th of September 2022 from Dschang village for Manyu, wey dem burn down the Catholic Church and dem take away these people dem, hold dem for ransom. And my understanding from my investigation na say dem pay a ransom of more than 10 million francs CFA before dem release dem. The Reverend Fathers and all those people dem wey wuna see am for that video, dem dey currently going through medical checkup with the Cameroon military as I speak. Dem be be released yesterday, the 22nd of October 2022, wey e mean say dem hold dem ransom for bush for more than 1 month. Now, my country people dem, a few things dem dey wey wuna get to understand about wetin wey e dey happen for these Reverend Fathers dem, the kidnapping for Mamfe, and we get a bigger picture wey things dem wey dey happen only inside Manyu. Make we leave Bui, we leave Momo, we leave Ngoketunjia and all the other divisions dem. Make we focus on Manyu for a second. Now, the mistake wey Anglophone Cameroonians dem dey make am in general, na say dem get this belief say if dem try for appease the Ambazonia terrorists, if dem no rattle their cage, if dem lie for dem, cover up, then e dey so, maybe dem go be saved. First of all, in the beginning, time wey the Amba terrorists dem be go kidnap these Reverend Fathers dem from Dschang village on the 16th of September, even the bishop wey be comot for Mamfe, e come from Dschang village, e tell dem say this thing e be committed by wuna own pikin dem for this village. The same villagers dem inside that village, dem try for lie in front of the bishop yi face. Dem talk say, dem want for talk say no, they are not from this village, or dem want make you believe say no be na Amba terrorists dem commit the atrocity. Finally, finally, just 4.5 weeks later, the same victims dem wey dem kidnap dem, dem record the video. Dem talk say wetin? Est-ce que wuna no hear dem talk am with their own mouth? We want to thank the freedom fighters of Ambazonia. Dem be forced at gunpoint for thank, dem be forced for thank the Ambazonia terrorists. Dem call demself freedom fighters. Make I explain something for wuna. The Anglophone youth wey dem carry chaka from cry-die gun dem go for bush, wey dem make up less than 1% of the population, dem want the freedom for legalize armed banditry, the freedom for take drugs openly, the freedom for kidnap, kill people dem and destroy your properties without any accountability, without taking responsibility, without being able for be caught and sent to prison. That is the true freedom fighting wey dem dey talk about. There is no Anglophone cause wey they are fighting for. None. If there was any Anglophone cause, dem don kam rubbish that cause. Anglophones dem wey dem dey cry say dem want education, dem want schools, dem want roads, dem want hospitals. You know wetin wey the Ambazonia terrorists dem don do? As I be talk, make I focus only for Manyu. Now, as I be tell wuna, Manyu na division wey e don face the greatest Ambazonia terrorist atrocities dem in the whole of Cameroon. Make we start, make we look at just the atrocities wey dey happen for 2022, wey we still dey na October, we still get 2 more months for go, a whole November and a whole December. Now, wuna remember QRC Okoyong? Na Catholic institution as well, one of the biggest and most prestigious school for girls dem in the whole of Cameroon. On the 11th of February 2022, Ambazonia terrorists dem go for there, dem go burn am. Of course, once again, the Catholic Church e try for shield dem. Once again, the same victims of their terrorism, dem try for pretend like say e no happen. Dem no want for call am, dem no want for tell am straight say na Amba terrorists dem commit the atrocity. Na for Manyu, for Mamfe, QRC Okoyong. Wuna remember the hospital, the general hospital for Mamfe, the same Ambazonia terrorists dem burn am. As usual, dem try for deny am. Wuna remember, so so for Mamfe Mile 2 Park, that one be happen na on the 28th of April 2022. Ambazonia terrorists dem go for there, dem burn motor dem, dem kill taxi drivers dem, and then dem kidnap people dem, dem take am go for bush, and then dem collect ransoms. Na only for Manyu. Na only for 2022. Now, we dey also talk about Reverend Father Eboka. Wuna remember Reverend Father Eboka? That one na June 2021, wey e also be kidnapped. Dem also pay ransom. E comot, and as dem dey comot, dem no dey ever do press conference or press release or a statement in the public. I will talk about that in a second. July this same 2022, wey na only a few months ago, 3 months ago, wuna remember for Akwaya, Berlin, wuna remember the Ambazonia massacre for dey, dey kill about 30 people dem. For that particular massacre, Reverend Funky for na Baptist Mission, or na which one? Yes. Or na Presbyterian, wey e be write some rubbish, publish am, say dey talk say dey so na intertribal conflict. Wrong. It was Ambazonia terrorist atrocity wey dey commit am. And na these kind instances dem, when you get people dem in high position of office, of power, wey dey get the voice and the ability for fight back, but dey choose for try for play the game of appeasement. And wuna see how e dey backfire dey go. Now, Manyu, e also be na one of the divisions that wey, if wuna go for Nigeria, wuna go see am say dey so about 90% of all the refugees dem wey dey dey inside Nigeria, dey comot na from Manyu. Na one of the unique dynamic that the greatest Ambazonia terrorist atrocities dem dey happen na for Manyu. Another unique dynamic na say wetin? Manyu, the Amba terrorists dem wey dey be base for dey, na Manyu pikin dem. Na Manyu pikin dem. Yes, dey get one or two of dem wey na mercenaries and bandits dem and criminals dem wey dey don hire dem from Nigeria for come terrorize the communities dem inside Manyu. But na who hire dem? Na Manyu pikin dem. If you go for Fako, Meme, and Ndian, and some other places dem, you see am say dey so, there is a slight dynamic say some of the pikin dem wey dey terrorize those communities dem, dey no be na indigenous from that community because their parents dem or their grandpapa dem, dey migrate na from different areas dem dey come for dey. So they don't see themselves as indigenous Oroko, indigenous Balue, indigenous people dem wey dey comot na from Fako and all of those things dem. So dey get that slight tendency say dey fit destroy an area wey dey feel like say it's not home. But for Manyu, na the greatest Ambazonia terrorism wey dey happen. But na all Manyu pikin dem dey commit that atrocity. There is a unique situation for Manyu. And the funniest thing na say, the people dem wey dey comot for Manyu, they are not doing enough. Or at least some of them are doing nothing for change this dynamic, for solve the problem wey dey happen inside Manyu. And make I no forget the vibrant, dynamic, gallant, young, ambitious mayor for Mamfe, wey the Amba terrorists dey kill am, Mayor Ojong. Wuna remember yi, right? Ambazonia terrorists dey kill yi. Dey lure yi into a trap wey dey tell yi say dey so dey want for surrender. So the poor young man, he was only, I think, 30, early 30s. The young man, e comot only with a small bodyguard and a motor, go for bush for go save yi brothers their lives. E go for go receive Amba terrorists wey dey say dey want surrender. Dey set trap for yi, dey wipe yi and the bodyguard, dey kill am. That happened in Manyu. Manyu pikin dem killing Manyu people dem. There is something wrong inside Manyu. Something has to be done. Now, all these people dem wey dey kidnap dem, take am go bush. Wuna don see am say systematically from QRC Okoyong, Reverend Father Eboki, and a bunch of other Reverend Fathers dem, the burning of Dschang Parish and kidnapping of Reverend Fathers dem, dey don specifically target the Catholic Church inside Manyu. There must be a reason. And you go see am say e dey so. Despite some noise wey some people dey make am, the Reverend Fathers and the Catholic Church continue for play the game of appeasement. Wuna dey try for appease dem, but yet dey continue for target wuna. For show wuna say it doesn't work. And na why I don tell wuna say the only way for fight these people dem back na an eye for an eye. The only way for stop and destroy this terrorism na for dialogue with them in a language they understand. Kumkumization. Wuna see the way wey dey touch me, dey touch me, bam, small so. I fight them back. I don personally responsible for at least, if e small, 1,000 Ambazonia terrorists wey dey don be kumkumized or arrested. Dey don move them out of the game. At the very least, 1,000 from all over the territorial space of Cameroon. The one dem wey with the sunshine dem, dey catch am in the francophone zone. The one dem wey dey kill am, the infighting wey dey cause am, dey wipe themselves. Na the fight that. Dey touch me small, I touch them bigly, like how Donald Trump dey talk am. Yes. But when wuna continue with this policy of appeasement, this is the result. They keep coming back for more. Like Reverend Kea be talk say they see the Catholic Church as a soft target because you continue to do what they want you to do. You continue paying ransoms, you continue appeasing them, and they'll continue coming back for more. They kidnap wuna Reverend Father, wuna pay ransom. They come back, they come burn down wuna church, wuna still pay ransom. After they don already come burn down wuna QRC Okoyong, wuna still pay ransom. When are you going to fight back? Wuna see am? As they don release this Reverend Fathers dem now, despite the powers and the influence wey they get am, they will not fight back. They go shidon dey quiet, mute. Even like that journalist wey they be kidnap yi for Fako dey, go hold am for bush. That woman, wuna remember the woman, no? I don forget yi name. After, na a whole CRTV journalist wey e get a voice, e get a name recognition, e get the ability for fight back. At least for help the people dem wey they no get that same voice and opportunity like yi. But they shidon dey mute. After they don pay the ransom, they release dem now. They go shidon dem. They just run, say, "Oh, ma carry my head go." At least their mentality na say, "Na God don save me. So make me I no rattle their cage." What is wrong in that na say, you don leave the rest of the population for suffer that consequence. You don see wetin wey e be evil and wey dey commit am on other people dem. And you get the powers and the ability for stop am, make e no happen for another person. But you deliberately, out of your selfishness, despite the fact that you get the resources, whether na a platform, a voice, and the influence to communicate these things dem, so as for help other people dem wey they no get the voice wey you get am, but you decide deliberately for hold am, hide am. Na why I dey always make am tell wuna say Cameroon dey the way wey e dey. No be na Cameroon government I dey refer to. I dey talk about Cameroonians. Cameroonians na people dem that wey their mentality na say when they wan clean house no, na for sweep dirty then put am under the carpet. They no dey ever gree take the carpet go outside, go shake am under sun. Operation Sunshine, beat the carpet, find broom or bamboo, knack am, make the dust and dirty comot. Take the carpet go na outside under sun when you wan clean am. Okay? And then clean your house fine. When shake the carpet outside, beat am with mortar pestle, and then bring am back now, come put am down after you don clean am for outside. Sunshine am. That's how you clean your house. You no just sweep dirty, put am under carpet. Just because they don kidnap you, you pay ransom, you come back now, come stay you inside your house. You think say dey so you don solve a problem? No. You don just leave the problem for the next time, for the next victim. And that is the problem.